Nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi, miiba nyɛ do omanye kɛmiiba Ruby TV nɛɛ. Ŋmɛnɛ sa mi dɔkɔdɔkɔ ji nɔ ni nyɛkwɛɔ nɛɛ. Mi mɔ ni mita shi yɛ biɛ atsɛɔ mi Dagbre Jagba. Last week lɛ wɔbawie yoo falefale he. Ŋmɛnɛ wɔbaawie nuu falefale he. Obaabi akɛ mɛni ji nuu falefale? Miiba, miyawo sɛɛ nu fioo maba. Ŋmɛnɛ, mihe saamɔ Royal Beauty Cosmetics and Fashion. Amɛ amɛsaa mihe nɛɛ. Kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni obaafee, ni ofɔ nine, otsɛ amɛ, gawoo jio, wedding jio, amɛkaaa shi kwraa. Obaana amɛ, amɛbaaba. Nɔ fɛɛ nɔ ni otaoɔ ni amɛfee amɛha bo lɛ, amɛbaafee amɛha bo. Kɛ akɛɛ nuu falefale lɛ, obaabi akɛ mɛni ji falefale? Lɛɛlɛŋ, jeee yoo pɛ feɔ falefale, shi nuu feɔ falefale. Obaana nuu ni ete shi, supporter nɛkɛ ewo eko, pant pɛ ewo eko, kɛ ete shi nɔŋŋ trouser. Amɛkɛɛ amɛhiɛ ji amɛ, hewɔ hejuu ni ji hejuu lɛ, ebaanyɛ eju lɛ. Kɛ ete shi ni spray kɛwo eŋa shi nɔŋŋ oya, dabi. Body lɛ diɛŋtsɛ ewo muji. Akɔnɔ ebɛ he. Nuu falefale feemɔ ji, nuu ote shi leebi. Ni ote shi nɔŋŋ lɛ, ofɔ ohiɛ, oshɔ odaa. Bo diɛŋtsɛ kɛ oyɛ tsɛŋ, oshɔ otsɛŋ. Ojie owaa nɔ, oshɔ oŋa shi. Ofee nɔ fɛɛ nɔ fine. Jeee yoo pɛ saa tsu mli, nuu hu saa tsu mli. Kɛji okɛ yoo bɛ, obaanyɛ osa otsu mli fɛɛ, obɛ too ejue. Lɛɛlɛŋ oju, oshɔ oŋa shi nɛɛ, otoi sɛɛ nɛɛ, osha fɛɛ, olagbla teŋ nɔ, osha fɛɛ, he ni tsɔ yɔɔ. Obɔ mɔdɛŋ, osha fɛɛ fine. Bo hu ni obɛtɛ tsu lɛ mli ni ogbe naa nɛɛ pɛ, otsumɔ he fɛɛ. Eyɛ he ni obaawo o-roll on kɛ onii. Bo diɛŋtsɛ kɛ okwɛ bɔ ni obaafee okpɔ mu bu fɛɛ ota. Owo o-supporter fine. O-pant nɛɛ owo oshwie nɔ. Bo diɛŋtsɛ okwɛ singlet kpakpa nɔ owo. Ejaakɛ eyɛ akɔnɔ kpakpa. Kwɛ, kɛ bo yoo po ni opue, ni oba, ni oba ni ojɔlɛ kasa tsu nɔ, ni ewo lɛ diɛŋtsɛ eŋa shi nɛɛ roll on nɛɛ, ni ekolɛ tsɛ kpakpa ko kɛ ekwɛ, ni ewo singlet, ni ewo pant, ni eka shi. Ni obakwɛ bɔ ni eka shi ni opue, bo yoo po kɛ bo hu odɔko nuu lɛ kɛ shwɛmɔ, okɛ nuu lɛ po nyɛbaashwɛ. Shi be ni opue bebeebe ni oba ni ewo enine nɔ nɛɛ, eŋa shi scent po ni jeɔ eŋa shi lɛ, kɛ bo yoo lɛ bebeebe ni okɛ lɛ wie lɛ, efee tamɔ omamɔ ohiɛ shi. Eŋa shi lɛ, eyi otoi ama kɛ ohiɛ ama. O-expect akɛ yoo lɛ esumɔɔ bo, esumɔɔɔ bo. Akɔnɔ nɛkɛ eko bɔ he. Sɛɛ oŋa shi lɛ, oŋa shi lɛ sɛɛ. Bɔ ni yoo juɔ ehe, ni ekulɛ ehe, nuu kwɔlɛ ehe. Sɛɛ biɛ kɛ biɛ, ju ohe. Bo diɛŋtsɛ shɛ otoi sɛɛ, otoi mli ejiemɔ otoi mli, oyɛ tsɛŋ fioo oshɛ. Bo diɛŋtsɛ okwɛ, olagbla teŋ bɔ ni sa ni oshɛ ni bo diɛŋtsɛ oje gbɛ oju ohe. Ni osa ohe kɛ akɔnɔ kwɛ, kɛ okwɛ ni olagbɔ mli lɛ, tsutsu lagbɔ nɛɛ, awoɔ mli Korle Bu powder. Nuu lɛ kɛ olagbɔ nɛɛ bu yɛ mli ni owo mli Korle Bu powder ko. Ni bo diɛŋtsɛ ni ota shi, ni opue mikɛɛ bo, eya sisɛ etsi ni ebaatɔ. Shi kɛ nuu ohe ba akɔnɔ, ni nɛkɛ maja nibii nɛɛ fɛɛ ni ole, ni kɛ ote shi leebi nɔ, bɛ okɛɛ nuu ji bo. Ekomɛi hu kɛ ajɛ nu ni abɛtɛ ejue lɛ, kutsa po kɛ samla po akɛju he. Kɛ ebɛtɛ ejue nɔ, ekɛɛ bɛ lɛ ni nuu ji lɛ hewɔ. Kɛ etee ni elo nu lɛ nɔ gbua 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 nɔ kɛ ekɔ papa nɔ, etsumɔ eba nɔ lɛ, roll on po eko yɛ ni eko bɛ. Ekɛɛ ebawo atale. Eŋa shi fu fɛɛ mɔ T-shirt mli. Elagbla teŋ scent fɛɛ mɔ e-trouser mli. Dabi. Sa mi dɔkɔ ŋkɛɛ bo akɛ enɛ tsɔɔ mi akɛ bo nuu ohe tse. Ohe tse. Okɛ lɛ apue bebeebe, ni okɛ lɛ pue, ni okɛ lɛ agba sane ni nyɛka shi bebeebe lɛ, kɛ okwɛ enane tsitsi sɛɛ, esa tamɔ ɔdakrɔ koto sɛɛ. Enane tsitsi ewo muji aahu ni egba lɛ ewo mu. Mɛni ni? Kɛ onane tsitsi okwɛ nɛkɛ, ni okwɛ nɛkɛ, obaana akɛ yes, obɛŋkɛ Nuŋtsɔ mli. Scent kpakpa ko ni baaje kpo yɛ tsu lɛ mli, tsu lɛ po kɛ abɛ ko mli po diɛŋtsɛ, obaana tsu lɛ ka shishi, ekolɛ efee gbii etã abɛ ko mli. Shi tsu lɛ akɔnɔ, efa mɔ ni bɛ tsu mli daa. No nɛɛ komɛi hu kɛ obɛŋkɛ mli lɛ, ni ejɛ maŋ mli eba nɛɛ nɔ, atale ni ewo lɛ, ebasket machine sa ni atale lɛ ni ejie kɛwo mli nɔ, kɛ ejie atale lɛ nɔ, efɔ eŋmɛ sɛɛ nɔ, ejie trouser efɔ eŋmɛ biɛ, ejie nɛɛ efɔ eŋmɛ biɛ, daabi. Jeee nuu etselɔ jio. Eko kɛ ejie shoe ni ekɛŋmɛ shi lɛ, eshoe mli fu lɛ, ebaanyɛ ewo bo foi kɛjɛ biɛ nɛɛ kɛyagbe Nungua, ni oya ni owa. Tsu lɛ mli esha. Obaabi akɛ mɛni eba. Kɛ oshoe mli esha nɛkɛ, bo onane he. Ni oshoe lɛ esha. Ni oka mli. Ni shoe lɛ kɛ ojie okɛŋmɛ shi. Oju ohe hu. Kɛ otee oju owo nu otsɔ shoe lɛ nɔ. Ejaakɛ bo okɛ nuu ji bo, jeee yoo ji o. Kɛkɛ oba, kɛkɛ obawo ŋa shi nii, kɛkɛ okɔ trouser, kɛkɛ owo. Kɛkɛ okɔ onane. Oda po kɛ otee shi po, bo nu osha. Kɛ gbulɔ kɛ nu gbagba kɛkɛ po a, ejaakɛ nuu ni. Ekɛ shoe lɛ nɔ ni esha, kɛ olo nɔ hu lɛ, okɛ onane ewo mli. Nakai fu lɛ, ebaamɔ onajiaŋ he fɛɛ. Ni wɔkɛ ojɛ oba, ni obakɔ oŋa masɛi. O expect ni oŋa kɛ bo ashwɛ. Ni be ni ekɛ niji nyiɛ otsitsi nɔ, aloo ekɛ lilɛi nyiɛ otsitsi nɔ, aloo be ni obaana ni ekɛ lilɛi nɛɛ yawo otoi mli lɛ, ekɛ titi toi buji. Ni taflatsɛ, jeee asaana enuɔ. Shi enu asaana yɛ otoi mli. Daabi. Kɔsɛ kpɛmɛ. Nuu ni etse lɛ, lɛ po etsɛɛɛ bo akɛ ba, baye mitoi mli. Daabi, daabi. Bo diɛŋtsɛ kɛ onu scent lɛ yɛ bebeebe, okɛɛ lɛ akɛ darling, ama kiss bo shi kome. Ejaakɛ akɔnɔ yɛ ehe, ni ehe tse, scent kpakpa ko yɛ ehe. Wɔ bo yoo diɛŋtsɛ kɛ ona lɛ po lɛ, ohiɛ po tse lɛ, otu po ni eba kɛkɛ. Ni ekɛ bo baabɛŋkɛ tsu mli lɛ, etsɛko bo wɔhe po, bo po oya. Ejaakɛ ofeel akɛ kɛ oya wɔhe ni yoo ko bajɛ, yoo lɛ hiɛ baamɛ. Mɛni kɛ enɛ ba? Enɛ kɛ falefale ba. Enɛ kɛ nuu ni he ele bɔ ni akula he. Nuu ni ele akɛ kɛ taflatsɛ, ejie panties lɛ, ele akɛ pant lɛ asɔkɔ, ele akɛ pant lɛ afoil, ni akɛka ŋunu. Ele akɛ kɛ ejie handkerchief lɛ ekɛwo basket mli. Ele akɛ kɛ ejie trouser lɛ ekɛŋmɛ etsu mli, ekɛwo basket mli. Ni ele akɛ nibii lɛ kɛ ewo muji aka mli ni ajie ni awo. Shi ele akɛ afoil, ni ehe tseɔ. Jeee yoo pɛ kaseɔ falefale. Shi nuu kaseɔ falefale. Nuu taa shi ni ejieɔ ewanaa. Oŋmalɛ owanaa nɛɛ fɛɛ, ojieɔ owanaa nɛɛ fɛɛ. Bo diɛŋtsɛ oshɛ otsɛŋ. Otsɔ enɛ kɛ oyaku, oyaku. Otsɔ ehu ni bɔ ni esa ni ofee lɛ ofee. Ebɛ yoo pɛ he. Hii pii ni kɛ okɛkpe ni amɛhe tse lɛ, bo diɛŋtsɛ kɛ okɛ amɛ kpe lɛ, ona akɛ enɛɛmɛi nɛɛ nuu ni. Kɛ okɛ nuu kpe, bo diɛŋtsɛ kɛ oho he nɛkɛ, obaamli osɛɛ. Be ni yoo efo ehe ekwɛ nuu lɛ, nuu baafo ehe ebakwɛ yoo. Ŋtsɔɔ mi akɛ nuu he tse. Shi kɛ okɛ lɛ kpe ni trouser naabu fɛɛ wo muji, okɛ lɛ yakpe ni muji lɛ diɛŋtsɛ ewo trouser start. Ejaakɛ trouser ewa. Muji lɛ eha trouser ewa. Enɛ tsɔɔ mi akɛ falefale. Daabi. Ebɛ ni. Okɛ lɛ yakpe, kotoka ni ewo lɛ, enane tsitsi lɛ fɛɛ sa. Kɛ ejɛ eba ni ejoko he, ni eba lɛ gbɛkɛ lɛ biɛ ni etsɔ nu eshwie enɔ. Gbɛkɛ eju ehe dɔŋŋ, ejaakɛ nuu ni. Wɔkɛ bɛ akasi. Ekɛ o expect ni kɛ oŋa ba, ni ebakɔ masɛi. Daabi. Enyɛko ni be ni eba ni ekɛ bo shwɛ, ni okɛ onine yashwɛ nɛkɛ, odɛŋ sa tamɔ maŋpaŋ sɛɛ. Nuu nine sa awu, ele, ewo abɛi amli ewo muji, enaa, etoi mli ewo muji, enaa, ewo atale, atale lɛ diɛŋtsɛ ŋa shi etsu tamɔ eshi ŋmɛ. Ele, ejaakɛ ekɛɛ mɛni, nuu ni, omale. Bɔ ni yoo feɔ nii tɛŋŋ, nuu hu feɔ nii. Ebɛ he kome, eyɛ he fɛɛ he, biɛ kɛ biɛ fɛɛ. Tamɔ bɔ ni miwieɔ nakai. Lɛɛlɛŋ hii komɛi yɛ, ni amɛnyiɛɔ shi gbii etɛ gbii ejwɛ, ni amɛjuuu amɛhe. Amɛbaanyɛ amɛhi shi otsi fɛɛ, ni amɛju amɛhe, ejaakɛ amɛkɛɛ hii ji amɛ. Dabi, ebɛ lɛ nuu ji bo. Taflatsɛ, bo nuu, kɛ ote shi ni obaawo nu oshwie onɔ, kɛkɛ kɛ oshwie onɔ ni otsumɔ, kɛkɛ oyawo oŋa shi rolɔ, kɛkɛ okɛɛ oju ohe. Dabi, ojuko ohe. Bo diɛŋtsɛ na deka ni oju ohe, ju ohe, ju ogbɔmɔtso, wɔgbɔmɔtso lɛ, ewoɔ muji. Wɔgbɔmɔtso nɛɛ, ewoɔ muji. Hewɔ ju ogbɔmɔtso lɛ he. Ni bo diɛŋtsɛ oshɛ oŋa shi nɛɛ, oshɛ otsɛŋ, oshɛ oŋa shi, oshɛ oshishi taflatsɛ. Nɔ ko tamɔ akɛ Oko Kaku Etɛ hu yɛ jɛi, ni Tawia awo ka nɔ. Bɔɔ mɔdɛŋ owele Oko Kaku Etɛ nɔ, ni osha fɛɛ shishi, ni Tawia, ni osha Tawia he ni okɛŋmɛ. Ni bo diɛŋtsɛ otale fɛɛ fine. Ni bo diɛŋtsɛ obawo rolɔ ni okwɛ. Aloo bo diɛŋtsɛ ojie owanaa, ni bo gbɔmɔ ofee neat ni okwɛ. Obaana. Kwɛ, mɛi komɛi yɛ mli, ni gbi komɛi amɛyaa ni amɛfee shi etɛ. Hii komɛi bɛ lɛ yei pɛ. Ni ekɛɛ otee ni amɛ leebi, otee shwane, ni otee gbɛkɛ. Gbɛkɛ oju ohe obakase. O expect akɛ oŋa aba, ni ekɛ bo abashwɛ. Kɛ eba kɛkɛ okɛɛ, kɛ okɛ mi shwɛ, kɛ mi ashwɛ jogbaŋŋ. Saamɔ he ni okɛ mi ashwɛ jogbaŋŋ, soki mɔ mi. O expect ni ewo nɛkɛ muji nɛɛ, ni ekɛwo edaaŋ. Ole akɛ tetanus wɔŋ lɛ. Hela ni. Ejaakɛ muji ni, oju ohe ni atse. Kɛ bo diɛŋtsɛ otee ni asɛɛ, jie tɛ, ni onyɛ oju ohe gbɛkɛ, ni okase lɛ. Taflatsɛ, ekolɛ ohe saamɔ po. Nɛkɛ, eŋmɔ mi he toi, sɛbɛ he toi, tsakiti, kɔmi tsakiti, abele tsakiti nɛɛ, fɛɛ yɛ jɛi. Enɛɛmɛi fɛɛ hela ni. Ju ohe ni oje gbɛ osha jɛmɛ kɛ kutsa. Kotomɔ shi. Ni oshɛ odɔji nɛɛ shishi ni ji Oko Kaku Etɛ nɛɛ ni osha Tawia, owo nɔ ni osha fɛɛ he. Ni ojale fɛɛ fine. Ni bo diɛŋtsɛ owo jɛmɛ powder ni oho ni okase ni okwɛ. Ah, nuu kpakpa, namɔ ana? Eji oŋma tamɔ lavender, nuu kpakpa. Bo diɛŋtsɛ be ni obaapue po ni ekase bebeebe lɛ, sisa, etsi nɛɛ, ebaabɔ otɔ, ni okako yeli. Mi Dagble Ja Agbabu. Miiwie ŋmɛnɛ, he ni wɔkɛ Sammy Dɔkɔ baawa yɛ nɛ. Next week lɛ, kɛ Yehowa sumɔ, wɔbaatsa nɔ. Sammy Dɔkɔ.